Сегодня Всемирный день учителя. 5 октября является праздничной датой для 4,5 тысяч педагогов Хакасии. Ранее учителя принимали поздравления в первое воскресенье октября, но с 1994 года установлен конкретный день. В правительстве республики же сегодня вручали премии и заслуженные награды лучшим представителям профессии. Всего было отмечено порядка 30 педагогов. Среди них не только те, кто отдали профессии десятки лет, но и молодые специалисты, профессионалы с огромным опытом работы. Любовь Шишлянникова и Николай Шелуха удостоены медалей «Трудовая доблесть Хакасии». Это особая награда за многолетний добросовестный труд. Ещё шесть республиканских педагогов отмечены званием «Заслуженный учитель Хакасии». Кстати, пятеро особо отличившихся педагогов получили премии главы республики по 200 тысяч рублей. Среди обладателей денежного вознаграждения основатель учительской династии, преподаватель хакасского языка из Усть-Чуля Татьяна Тюмерекова, педагог, всю жизнь преподаёт родную речь, выпустила сотни учеников и смогла передать любовь к профессии своей дочери. У мамы, как у филолога, было своё оружие. Это слово, художественная речь и книги. Вот и благодаря этому я пошла по стопам своей мамы. Хороший учитель тогда, когда её ученица превосходит учителя. Этот учитель хороший. И я считаю хорошим учителем себя, потому что моя ученица, моя дочь превзошла меня. Я закончила школу номер 1 города Абакана 50 лет назад. Но я помню своих педагогов. И, наверное, это самая главная оценка труда учителя, когда его имя и результаты его работы остаются в памяти его учеников.